Balini, Domenico Pacilio, Gaetano Marchitelli, Claudio Taglialatela, Paolino Avella, Michele Amico, Giuseppe Rovascio, Antonio Bairo, Bonifacio Tilloca, Annalisa Durante, Maria Angela Anzalone, Giuseppe Maria Nicchini, Giuseppe Messina, Graziano Montoni, Giovanni Gargiuo, Giovanni Volpe, Giuseppe Radicia, Orazio Sciascio, Giuseppe Iacoma, Davide Ladini, Saverio Ierace, Rosario Salerno, Stefano Pompeo, Filippo Basile, Iso Telarai, Matteo Di Candia, Vincenzo Vaccaro Notte, Luigi Pulli, Raffaele Arnesano, Rodolfo Patera, Francesco Scerbo, Giuseppe Gandolfo, Domenico Stanisci, Domenico Gullaci, Maria Gollagiuli, Amdi Lala, Gaetano De Rosa, Saverio Cataldo, Daniele Zoccola, Carmelo Benvegna, Stefano Ciarmella, Federico Delprete, Torquato Ciriaco, Maurizio Deglia.